хүбүүн Ладын сэдьхэлээ туржаһан уг гарбалай туранхи хэлэн. Ой модон чазатай, хүдэр шиираг хүбүүдтэй, хүбүүшэ хатарша аюур гээшэ. Манай баабхид хадаа үлзы хэшмэсээ бэриһэнэй угайнгаа заншал алдангүй, үлзы угалзан лэ адли. Эгээн алтан үлзы дээрэ наран харуулһан алтан сагтай дархан абамни абида. Тиигээд хадаа сабтаһан Улаалзай түбтэн омогой 44 наһатай, тахяа жэлтэй Норбын Балжинамай дунда хүбүүн аюур гээшэб. Би хадаа Хүбдүүд омогой Занхилай, Занхилай, Занзын, Норбын, Будын, Балжинамай аюурай согто хангилай халахан шэбэн. Үлэг болохо унаганһаа. За, тиигээд эндэ суглараад байһан та бүгэдэндэ. Иимэ бэшэ, арай бү, би задание хэлэжэ үгэе. Доро бэшэнэбди. 32 шабар лонгхо гэһэн буряад арадай наадан ямар үүргэ дүүргэнэб? Шабар лонгхо гээд 32 болотор нэгэ амин дээрэ иигээд. Юундэ 15 бэ? Үнэндэр мүндэлөө, энэндэр гэгээрээ. Эндэхэгүй. Тэмээлэй дээшэ зөөлэдхэжэ. Наадахи наадажа ерэдэг. хабтагайда боложо байна. Энэ мүрысөөн ехэ удха шанартай байна. Олон организацинууд